Aro soho aro bung, aro soho kwbang norok aswk bangya. Sir, mo bwswk kendro vote center? 38 number. 38 number. Bahai oro voter o bwswk? Voter 315 jon total. Kai tabuk jora tei prai 64 casting kata. Mo tamo jaga hinjak? Mono hwnkha khe Twichinggram Bari Panchayat Office. Oh, oro mono center wngkha ta? Acha, hwnkhe oro tabuk je vote ri tongmani lukurok, voter rok ta santi o tong? Kono osubida kwrwi, joto santi. Sir ni mung khe? Motilal Debbarma. Oh, nwng presiding? Presiding officer. Thik ase sir. Bahai tong oro je chongmari? Na, tabuk kaham no choli tongo. Mo bo kendro bwswk? Mo 26 ni Asrambari STC, center number? Center number 40, 40. School ni bumung khe Anando Chaudhary Para JB School. Oro public je voter rok respond bahai tong? Ha, kaham no tongo motamoti. Bwswk voter tong sir oro? Oro tongo 734 jon. Assignment vote. Ngai kunu tabuk jotoi kunu oro EVM machine o kunu hamya da? Na, prothom first wngkha phuru kisa connection disturb khaikha. Ang pore taisa off khai, on khai already okay. Tabuk jotoi bwswk vote casting kha? 120 jona casting tongo. Tabuk. Sir ni mung khe? Ani bumung Sukromoni Debbarma. Presiding officer? Presiding officer. Thik ase, sir. O sir, mo vote kendro bwswk number? Omo hwnkhe 26 ni 41. 26 ni 41. School, school. Oro voter bwswk tong sir? Oro 987 assign voter tong. Hwnkhe tabuk vote casting bwswk cholikha? Thasingo ang je last report naimani, abo khe 95 to, tabuk kisa bai. Oh, acha. Hwnkhe ani report to chwng rohorya kho. Report abo khe exact bwswk kisa nainai ta. Hwnkhe sir, oro je voter rok je respond bahai tong? Oro ni voter ko respond kaham no man tongo. Hwnkhe oro je vote center o kunu machine omo hai EVM rok kharap tong da? EVM machine le chini oro kaham khe choli tongo. Kaham choli tongo. Phungni koita ni simi choli kha sir oro? Chwng 7ta ni simi arambo khaimani sir. Koita jora wngnai mo? 5ta jora. 5ta jora. 5ta ni jora jodi tongkhe to chwng nanai. Sir ni sinimung khe? Ani mung khe Pritom Debbarma, presiding officer. Hambai sir. Sir, mo vote kendro bwswk? Mo khai 26 ni 44. 26. Khai school bumung khai Jogno Kubara SB School. Sir, oro vote casting tabuk jotoi bwswk choli tong? Tabuk jotoi 150 choli tong. 150. Hwnkhe oro voter rokni respond? Assign voter 880. Oro voter rok respond bahai tong? Kaham no. Kaham no. Oro kunu machine no hamya rok wngkha? Emne khai mokni swkang wngkha ta. Oh, kisa hamya wngkha. Bwswk minute rok ma tongo na phuru? Ma tongo, mokni swkang wngkha mo. Oh. Check khai khe mangna kha ta. Oh, acha, acha. Hwnkhe kisa wngkha ta. Hwnkhe joto officer tongo, sector officer rok tongo. Oh, hwnkhe tabuk jotoi kaham kheno vote casting tongo. Kaham, basa kwrwi. Oh. Hwnkhe sir ni mung khe? Ani Borun Debbarma. Presiding officer. Presiding officer. Hambai sir. Bahai nong noro o tini je chongmari norok ri tongmani Lok Sabha chongmari. Tini oro kaham no, kunu somosya kwrwi. Kunu machine no kunu nosto rok wngya na? Tabuk porjonto kunu disturb wngya. Phungni koita ni simi norok oro line bwchamani? 7:10 ni, chwng phaimani, ang phaima khe 7:30 ni hai. 7:30. Hwnkhe borok kwbangni bagwi? Borok kwbangni bagwi bwchaima tong ta? Wait khaima tongo. Nini mung khe? Samacharan Debbarma. Nono mo bo center hinjak? Jogo Kubra. Jogo Kubra. SB school. SB school. Acha. Oh, sir, oro vote kendro mo bwswk hinjak? Vote kendro 2642. 2642. Oh, oro Asrambari. 2642 Asrambari. Oh, mo thai jaga khe? Vote kendro ni bumung wngkha khe Jogo Kubra SB school. Hwnkhe oro tabuk jotoi vote casting bwswk cholikha? Casting tabuk motamuti ko, casting jora 75 rok thangna. 75. Hwnkhe oro voter bwswk tong? Voter tongo oro 521 jon. 521. Hwnkhe tabuk oro je vote ri tongnai lukurok ba voter rok ta, oro respond bahai ri norokno? Motamuti kaham no, borok chwngno cooperation khaio. Borok bai chwng motamuti samung khaitani khub kaham kheno samung choli. Hwnkhe oro, hwnkhe oro o je tabuk je kunu machine rok omo hai nongni center o kunu da wngkha? Wngya. Kunu disturb kwrwi? Chwng kaham no mano machine, ar phungni simi tabuk jora kaham choli tongo. Koitani simi chengjakha sir? Chwng 7:10 rok khai tongo. 7:10, abo. Hwnkhe sir ni mung khe? Ani mung Chittaranjan Debbarma. Presiding officer. Hambai sir. এই ভোট কেন্দ্রে? এখানে ক্যান্ডিডেট 10। 10। এটা কোন জায়গা? এটা 46 এর আশারামবাড়ি, 46 এর 8 নম্বর বুথ। নন্দন কুমার জেবি স্কুল। আচ্ছা, আচ্ছা। স্যার, এখানে কত কাস্টিং হয়েছে ভোট? এখানে অ্যাকচুয়ালি শুরুতেই আমরা মেশিনটা একটু প্রবলেম ছিল, যেটা চেঞ্জ করে দিছি এখন। এখন আমাদের বুথ ঠিকঠাক একদম প্রপারলি চলতেছে। এখন আমাদের টোটাল যে কাস্টিংটা ধরুন 15%-এর মতন এখন হয়ে গেছে। 8টা 10-এ শুরু হয়েছে, এই 9টা অবধি আমাদের আর মানে 16%। আচ্ছা, আচ্ছা স্যার, মেশিনটা কয়টার সময় খারাপ হয়েছে স্যার এটা? এটা মকপোলের সময়। সকালে? হ্যাঁ, শুরুতে। শুরু থেকে না? আচ্ছা, এখন ভোটার রেসপন্স কেমন স্যার এখানে? ঠিক আছে, ভালো। ঠিক আছে না? নরমাল চলছে। আচ্ছা, সুষ্ঠুভাবে চলতেছে তো? হ্যাঁ, একদম। আচ্ছা, আপনার নাম? প্রান্তোষ দেবনাথ, মাইক্রো অবজারভার আমি এখানে। ঠিক আছে স্যার।